You're going to find the naysayers in every turn that you make. Don't listen. And if you're going to be the best, if you're going to be the apex, you got to be it. It has to consume you. Dej, vole. Jen proto, že mám v sobě alkohol a molie. Tohle už není naše story. Ty krávo. Ty píčo. Jen jim dej. Jen jim dejte, draci, dejte jim. Can't do something, not even yourself. He said, why is it that you're working out so hard? 5 hours a day, 6 hours a day, and you have always a smile on your face. Nevíš, kdo má přednost, vole? Only problem is to give that motherfucker everything you got. Everything you got right here, right the fuck now. Krávo, co to bylo? See tomorrow. Always what's in your control is the amount of effort that you're gonna put into any fucking thing you do. You control that. Co to je tohle? Odpad, vole. Po 1 kilometru. Pokračujte rovně směr Pankrác, hlavní nádraží. Šurák, vole. Ty vole, dobře, draku. Dobrý. Life gave me the opportunity to have something great happen. If you want something bad... Ty vole, ty jedeš na červenou, jo? No, jsi tam? Jako musím říct, že u mě ty brzdy jsou daleko citlivější než u něj. A to já mám klasický ocelový a on karbony. To je píča, ty vole. No to je kunda vypracaná. Skeletona maska a kapitán láska. Žižkov je to místo, kde se chlastá. Žižkovský bary, souhry a ulice. Ráno bolí palice, šňupe se modrá skalice.